Buenas tardes, el día de hoy vamos a practicar la conjugación de los verbos amar, correr, cocinar, llorar y estudiar en tiempo presente y pasado en el idioma quichua. Empezamos. Verbo amar. Kuyana. Ñuka kuyani. Kan kuyanki. Pay kuyan. Ñukanchik kuyanchik. Kankuna kuyankichik. Paykuna kuyankuna. Verbo correr. Kallpana. Ñuka kallpani. Kan kallpanki. Pay kallpan. Ñukanchik kallpanchik. Kankuna kallpankichik. Paykuna kallpankuna. Verbo cocinar. Yanuna. Ñuka yanuni. Kan yanunki. Pay yanun. Ñukanchik yanunchik. Kankuna yanunkichik. Paykuna yanunkuna. Verbo llorar. Ñuka wakani. Kan wakanki. Pay wakan. Ñukanchik wakanchik. Kankuna wakankichik. Paykuna wakankuna. Verbo mirar. Rikuna. Ñuka rikuni. Kan rikunki. Pay rikun. Ñukanchik rikunchik. Kankuna rikunkichik. Paykuna rikunkuna. Y el verbo estudiar. Yachana. Ñuka yachani. Kan yachanki. Pay yachan. Ñukanchik yachanchik. Kankuna yachankichik. Paykuna yachankuna. Ahora vamos a realizar en el tiempo pasado. El verbo amar. Ñuka kuyarkani, kan kuyarkanki, pay kuyarka, ñukanchik kuyarkanchik, kankuna kuyarkankichik, paykuna kuyarkakuna. Verbo correr, kallpana. Ñuka kallparkani, kan kallparkanki, pay kallparka, ñukanchik kallparkanchik, kankuna kallparkankichik, paykuna kallparkankuna. Verbo cocinar, yanuna. Ñuka yanurkani, kan yanurkanki, pay yanurka, ñukanchik yanurkanchik, kankuna yanurkankichik, paykuna yanurkakuna. Verbo llorar, wakana. Ñuka wakarkani, kan wakarkanki, pay wakarka, ñukanchik wakarkanchik, kankuna wakarkankichik, paykuna wakarkakuna. Verbo mirar, rikuna. Ñuka rikurkani, kan rikurkanki, pay rikurka, ñukanchik rikurkanchik, kankuna rikurkankichik, paykuna rikurkakuna. Verbo estudiar. Ñuka yacharkani, kan yacharkanki, pay yacharka, ñukanchik yacharkanchik, kankuna yacharkankichik, paykuna yacharkakuna. Muchas gracias.